Дзӕуджыхъӕуы фондз куыстуаты минӕвӕрттӕ ерыс кодтой республикон туристон чемпионаты. Цъӕйы комы сӕхи фӕлвӕрдтой цалдӕр конкурсы. Куыд сфӕлдыстадон, афтӕ сын сӕ тых ӕмӕ хъару чи вдисы, ахӕмты. Цавӕр у уӕлахизмӕ фӕндаг, стӕй ӕнцон у хуыздӕр турист уӕвын, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Арты сӕрмӕ хъӕрмхуыпп, халсартӕ фӕлвых кӕнынц сойджын дзидзайы сыр-сыр. Сӕ хӕрздӕф комыдӕттӕ ауайын кӕны. Цалдӕр минуты ӕмӕ быдыры хӕринӕгтӕ цӕттӕ уыдзысты. Алыхуызон сты. Уӕвгӕ алчидӕр зоны, хӕринаджы адыл чи йӕ кӕны, уый къух ӕнӕмӕнг фӕзыны. Туристон клубы ерысты хӕринаггӕнджыты домӕнты сӕйрагдӕр бӕлвырд у, хъуамӕ сӕ конд хойраг фондз боны ма фесӕфа. Все обжарено на консервированном сливочном масле, которое пастеризованное для походов. Ну и плавленый сыр, который присутствует здесь в бутерброде, он тоже такой из консервированного этого. То есть вместо хлеба у нас эти бутерброды. То есть вместо хлеба лаваш, который также он высыхает до состояния чипса, потом вот с полотенцем размачивается и полностью готов к употреблению. Ерыстӕ ныр ӕртыккаг хатт цӕуынц. Хъыгагӕн, уый размӕ дыууын фондз азы Цӕгат Ирыстоны сӕ кой дӕр нал уыд. Ацы хатт хуыздӕр кулинары, спортсмены, зарӕггӕнӕджы ӕмӕ бӕстӕзонӕджы ном райсыныл тох кодтой фондз командӕйы: Электроцинчы, Победиты, компани Фроствей, Россоюз Спас-ы ӕмӕ фӕндзӕм профессионалон училищейы минӕвӕрттӕ. Се ппӕт дӕр тох кӕнынц кубок рамбулыныл. Ерысты фыццаг уӕлахиздзауы сбӕрӕг кодтой 1965 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ 1995 азы онг арӕзтой алы аз дӕр. Уый фӕстӕ цадӕггай уыцы хъӕппӕрис байсыст, фӕлӕ йӕ бирӕты цинӕн 2016 азӕй фӕстӕмӕ сног кодтой. Зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди адӕмы фенын, ног адӕмимӕ базонгӕ кӕнын, ацы конкурсы участвовать кӕнын. Цъӕйдоны мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Нӕ командӕимӕ ӕркастыстӕм, вопростӕ нӕм уыди, ӕмӕ сын дзӕбӕх дзуапп дӕр радтам. Куыд ӕмбӕлыди, афтӕ. Мӕ Ерманы нӕхиуӕттӕ дӕр уӕле цыдӕр хӕринӕгтӕ кӕнынц, мӕ зӕн, кӕд нӕ жюри зӕрдӕмӕ фӕцӕуиккой. Ерысаразджытӕ фӕнд кӕнынц чемпионат ӕрвылазон скӕнын. Уӕвгӕ йӕ архайджытӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Уый та туризмы рӕзтӕн хорз ахъаз у. Ӕртӕ азы размӕ мах ацы кубок ногӕй райдыдтам кӕнын, уый размӕ нӕ кодтой Ирыстоны Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд ермӕ нал кӕнынц, нал кодтой. Ӕмӕ архайынц фӕсивӕд, архайынц адӕм, кусджытӕ, заводы кусджытӕ, фӕсивӕд, цӕмӕй уыцы кубок ацархайой ӕмӕ Ирыстоны туризм дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй. Ацы аз Кубокы аккаг ныр ӕртыккаг хатт ссис Победиты командӕ. Иннӕ ацафонмӕ уыдзӕн уыдонмӕ. Фидӕн азы хуыздӕр ӕмӕ тыхджындӕры та рӕстӕг равдисдзӕн. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.